Kua roa te ratonga Hato Hone e whakahaere hōtaka ana kia mōhio ai ngā tamariki me aha rātou i te wā o te whawhati tata, o te aituā rānei. Heoi, hei tā te pūrongo a Whatitiri Te Wake, kua whakamāoritia tēnei hōtaka ināianei kia pai ai te kawe atu ki ngā tamariki Māori. He kaupapa ako kua whakamāoritia kia whakarite i ngā taitamariki ki te whakaora tangata. Ā, ka hakaatu atu mātou ki a rātou, ā, me pēhea te waea atu, ā, te tahi tahi tahi, ā, he aha ngā pātai ka pātaingia, ā, me pēhea hoki, ā, te awhi i wā rātou anō whānau. Ia wiki he 50 ngā whakapātanga o te tamaiti ki ngā ratonga ohorere, ā, hei tā Wharerau me kawe ake i ngā akoranga nei ki ngā tamariki reo Māori. Ā, atu i te 400,000 tamariki i roto i ngā kura auraki ko pāngia atu ki tēnei taonga. Ā, nō reira ko te mea mīharo ki ahau, ā, āinina nā te mahi a Hāto Hone rātou ko ASB, e āhei ana ngā tamariki, ngā mokopuna Māori hoki, te hakapā atu ki tēnei taonga hei oranga mō tō tātou iwi. Ka tika me ako ngā tamariki katoa i ngā akoranga haumaru hei oranga mō te whānau. Good cause you can learn to save someone's life like whoever who's important to you can easily save them. E tuku karanga atu ana ngā kaiwhakahaere o te kaupapa nei ki te kāwanatanga kia whakaturengia ngā akoranga nei ki roto i te marautanga o ngā kura puta noa i te motu. Whatitiri te wake, te karere.